Soghi bisa mellè ko' sapè. Makè ko' sapè mon tempona songkan, paè ko' sapè nèka. Alphard, Alphard nèka kan saèm 800, nompa' Alphard sampèyan. Ghâjâ' bân nyaman, ghâjâ' bân lembu' jhâ' la saèm 800. Kèng makè Alphard ghân saèm 800, mèn sè nompa' sakè'. Aserro. Dinah jhâ' jâ-rajâ panyakèt, ta' osa kanker, tumor, gagal ginjal, ta' osa. Dun-budun duwâ'. Èttonga bâ' è kanan, èttonga bâ' è kacèr. Tompa' Alphard jâ ka lao' kanto nèka. Ah, teppa' kajhuglângan. Nompa' Alphard hâdâ-hâdâ mon teppa'na dun-budun. Kèng mon bhâdhân sehat, makè nompa' kol pickup sè dâ' ata' ngero. Dheng-kodheng sè dâ' katoju'ânna ro, embhuk tar kaulâ man rombongan, klantar-klantar, kak, kak, kak. Ma' jembhâr bhâdhânna polana sehat. Makè soghi mon ta' andi' sehat, ta' kèra torassa. Pasoghi'i, kèng mon teppa'na komplikasi, ko' sapè ta' bisa darah tinggi, ko' ajâm ta' endâ' bi' tel-ghâtel, kacang ta' bisa asam urat, sè ma'-lemma' ta' èbâghi kolesterol, teh pucuk ta' bisa kencing paka'. Ternyata dhunnya nèka parlo sehat. Nga' ghulâ bân sampèyan nèka, enten ta' soghi, kèng polana sehat. Alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa, kan? Ko' sapè ètel-potel, ko' ajâm èwel-suwel, kacang karè kolè'è. Anè bâgiyân teh pucuk èpatadâ' è kanto. Mon teh pucuk ta' èènom bi' sampèyan, bânnè kèng kencing manis, enga' ka ana' sè lo' entar èghibâ'â molè, ghi. Artèna, adâ' cegghâ'ân sakalè ghulâ bân sampèyan nèka. Ma' tekka hajhât lu-ghâllu, polana sehat. Amin, kotta. Cengngeng. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, kaka' ghulâ adhâbu sanèka. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah. Cihu. Ngale, ngale, ngale. Eh, kuburan ta' ollè alagu. Ta' langkong, Kiai. Jhâ' sala ngonjhâng, pas ngonjhâng artis dâ' enna'. Jhâ' ghulâ ponakanna Sahrul Khan, iyâ, no, iyâ la. Sapora, sapora, ghulâ ghi' sanèka pidato man-kamman, ya ghâjâ', ya nyanyi. Ghulâ yakin, ta' kèra sadhâjâ senneng ka caramana Kholil Yasin. Ya ta' kèra beccè' kabbhi. Ya kasokanna ajunan, sè senneng kasokan ngonjhâng, ya torè ngonjhâng. Sè lo' senneng, masa ta' èonjhânga ghulâ, kan? Ta' nèser mon ta' èonjhâng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto, otabâ sè kasempadhân mangkèn ta' bisa hadir. Kebetulan Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Ali Salim, beliau ta' bisa rabu dâ' ka'dinto tempat karena beliau ka'dinto uzur songkan. Ngèrèng du'aaghi areng-sareng ajunan sè molja Kiai Haji Ali Salim sareng Allah dhuli èparèngè kasehatan. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Qadir, Jhughân beliau mangkèn dâlem kabâdâ'ân songkan, matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Samoghâ jhughân beliau sareng Allah èparèngè sehat, dhuli èparèngè saè bân èparèngè lanjhâng omor sè barokah. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Faisal Abdul Hamid, ajunan Kyai Haji Alwi Bahri, ajunan Kyai Haji Sa'id Baydawi, ajunan Kyai Haji Ridwan Musawwir, ajunan Kyai Haji Abdul Wahid, ajunan Kyai Haji Khalilur Rahman Abdul Qadir, ajunan Kyai Haji Fauzi Baydawi, ajunan Kyai Haji Ahmad Mahfuz, tor ta' kalèp akhil mahbub Kyai Zaini, bân sadhâjâ para kyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi, nyo'on sapora. Dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Angsana, èngghi ka'dinto Bapak Masduk, jhughân pemangku Dhisa Pana'an Bapak Muhammad Ali, Sohibud Da'wa Kyai Fakhrur Razi, sareng remaja Masjid Sabilillah. Sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara haul almarhumin almarhumat dâri kobhurân Astah Morsomber bân sadhâjâ almarhumin almarhumat bângaseppo kaulâ ajunan, meskipun ta' èkobhurraghi, ta' èasta'aghi è ka'dinto tempat, secara khusus almarhum Kyai Baihaqi bin Soleh. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè nè'mat sè akel-tèkel, èparèngè nè'matul Islam wal iman, èparèngè nè'matus sihha wal afiyah, èparèngè nè'matul ijtima', èparèngè nè'mat bisa apolong, apangghi, alèngghi dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â pan-sapanapan nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah dâ' kaulâ ajunan, ka'dinto bânnè coma èparèngaghi è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong kalabân para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn termaso' dâri kalompo' bân golongan sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Nuhsyaru tahta liwa'i Sayyidina Muhammad." Ketika kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah, bân bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ tanpa ètong-bitong amalla. Samoghâ'â saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, kaulâ bân ajunan è sa'at samangkèn akompol bâdâ è tempat ka'dinto kalabân pan-saponapan tojjhuwân, hadirin. Ulama abâgi niyatta orèng entar dâ' ka kobhurân ka'dinto èbâgi dhâddhi duwâ'. Sala sèttongnga katerrangan ka'dinto ètolès neng kètab Bughyatul Mustarsyidin, bahwa orèng entar dâ' ka kobhurân ka'dinto bâdâ duwâ' niyat, tergantung pasèra sè èentarè bi' kaulâ ajunan. Manabi sè èentarè ka'dinto waliyun min auliyaillah, orèng-orèng soleh, ghuru kaulâ ajunan, maka niyatta ka'dinto littabarruk wat tawassul. Sementara ketika sè èentarè nèka orèng biyasa, ketika kobhurân sè èentarè ka'dinto kobhurânna orèng biyasa, maka niyatta ka'dinto littarohum, Wat tadabbur. Manabi sè èentarè orèng soleh, wallina Allah, ka'dinto tabarruk, tawassul. Nèka niyaddhâ. Manabi sè èentarè ka'dinto orèng biyasa, maka niyaddhâ nèka tarahum wat tadabbur. Dhâddhi niyaddhâ nèka lo' padâ. Apa-napa ma' lo' padâ? Polana sè èentarè nèka dârâjhâddhâ ta' padâ. Mangkana, neng kètab-kètab Mu'tabarah nèka sampè' èbhidhâ'aghi antara orèng soleh bân orèng biyasa. Kobhurrâ saos nèka ta' padâ, sehingga orèng soleh nèka èparèngè kèjhing nèka justru dianjurkan. Sementara kaulâ ajunan orèng sè biyasa kobhurrân èberri' kèjhing nèka bi' ulama ètafsil, manabi tana-tanana dhibi' nèka hokomma makro, kèng mon tana nèka wakaf otabâ musabban, hokomma ta' ollè, haram. Ghi, jhâ' nèka pangajiân parlo èkabâlâ, ta' ghi? Tapè sè la bâdâ, sè la marè èkèjhing ta' osa bhungkar. Tako' empèyan palèman, "Oh, ta' ollè, kanapa èbhungkar acarok angsana lagghu' nèka?" Ètanya'aghi, "Bâdâ apa, Ka'?" Marghâna conthongnga Holil bâri' sè acaramah rowa. Tapa colong Holil sè ècapo' èngghi. Kaulâ kèng abahasa nèka bahwa orèng soleh bân kaulâ bân ajunan nèka secara zahir ta' padâ, secara hakikat jhughân ta' padâ. Mangkana niyatta entar dâ' ka orèng biyasa bân entar dâ' ka orèng soleh nèka jhughân niyatta ta' padâ, ca'èpon kètab Bughyatul Mustarsyidin. È kasempatan mangkèn, è Makbara otabâ Astah Morsombher, ka'dinto, alhamdulillah, è ka'dinto bâdâ sadhâjâ wallina Allah è ka'dinto bâdâ, bân keluarga kaulâ bân ajunan è ka'dinto bâdâ, sehingga ketika entar dâ' kobhurân ka'dinto kaulâ bân ajunan empa' niyat nèka torè pasang sadhâjâ, torè niyat tabarruk, torè niyat tawassul, torè niyat tarahum, torè niyat tadabbur. Ponapa tabarruk? Akhdhul barokah. Kaulâ bân ajunan kèng mènta'a barokah. Ca'èpon ulama, sè èkoca' mènta barokah nèka bânnè mènta barokah ka sè sèdhâ. Mènta barokah nèka ka Allah, kalabân kaulâ bân ajunan masemma' dâ' ka wallina Allah, maka barokah nèka bhâkal èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Lha nèka tabarruk nèka bi' orèng di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah sè èkabâlâ kaulâ bân ajunan nèka syirik, polana kaulâ bân sampèyan mènta dâ' ka salaènna Allah. Kaulâ bân ajunan bânnè mènta dâ' ka salaènna Allah. Salaènna Allah nèka ta' bisa aberri' manfaat, ta' bisa aberri' modorot. Kaulâ bân ajunan mènta ka Allah. Tabarruk tawassul nèka bânnè mènta ka salaènna Allah, pagghun mènta dâ' ka Allah, kèng mènta ater dâ' ka orèng sè ampon semma' dâ' ajunanèpon Ghustè. Karna bâdâ dhâbu, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Kaulâ bân ajunan mon entar dhibi' ka Allah nèka belum tentu dâpa'. Maka kaulâ bân ajunan èpakon entar dâ' ka orèng sè orèng ka'dinto ampon semma' dâ' ajunan Allah. Orèng sè semma' ka Allah nèka bhâkal ngater kaulâ ajunan untuk dâpa' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi acabis dâ' ka kobhurrâ orèng soleh, wallina Allah, kaulâ bân ajunan ngangka' tanang, nèka bânnè mènta ka sè è kobhurân, tapè mènta dâ' ka Allah. Buktèna, du'ana kaulâ ajunan nèka Allahumma. Mon Allahumma, hadirin, bhunten ta' syirik. Napa-napa ollè adu'a è attassa kobhurân, makè nyono'a ka dâlem kobhur, mon Allahumma nèka ta' syirik. Jelas, jelas, ènggi? Karna è Bhângkalan mangkèn tello' kecamatan, hadirin, ta' kasokan entar dâ' ka kobhurân kalabân alasan syirik. Tello' kecamatan nèka ta' marata, tapè sè ècapo' tiga kecamatan ampon. Sehingga è tello' kecamatan ka'dinto ta' kasokan dâ' ka haul, ta' kasokan dâ' ka molodhân. Manabi sampè' bâdâ acara kadhi ka'dinto, pas bâdâ acara molodhân, nèka maso' naraka. Dhâddhi Bhângkalan nèka nga' nèka nè maso' naraka, ontongnga nèka Mekkasan. Dhâddhi mon Mekkasan maso' sowarghâ. Bâ, Mekkas, Bhângkalan nèka ghâmpang naraka. Sampèyan mon terro maso' naraka ka Bhângkalan. Panas, ghi? Mangkana ghulâ ka Mekkasan, ma' lè padâ maso' sowarghâ. Dhâddhi ghulâ maso' sowarghâ jhâ' ka Mekkasan. Mekkasan nèka. Napa jhâ' kabbhi naraka? Bâdâ. Qunut, naraka. Tarawih 20, naraka. Ka kobhurân, wah, sampè' bâdâ'âghi acara nga' nèka, naraka. Amolodhân, naraka. Bi' ghulâ kabâlâ, torè napa orèng jhâ' paka naraka kabbhi, jhâ' sowarghâ lega. Mon pas kabbhi èpaka naraka, pas sè maso' sowarghâ karo sè adhâbu nèka. Makè maso' sowarghâ apa kalakowan mon bi'-dhibi'ân? Ompama nèka pas maso' sowarghâ, pas adâ' orèng sakalè, ka dâjâ tadâ' orèng, ka lao' adâ' orèng. Napa èkalakowa? Ghu ta' pas ngoca', "Seppè, Rè'." Pas èntar jin, "Kukasih satu permintaan. Aku ingin bareng mereka, Om Jin." Laksanakan, potthon kèya, Rè', jhâ' abhâreng, masa. Abâ' makè maso' sowarghâ mon kadhibi', hadirin, sapora. Dan ghulâ bânnè tahqir, bânnè ngènthèngngaghi sowarghâ. Nabbhi Adam nèka lambâ' èghâbây è sowarghâ. Bâdâ è dâlem sowarghâ Nabbhi Adam. Kèng makè bâdâ è dâlem sowarghâ polana kadhibi' Nabbhi Adam nèka ghânggu. Akhèrra pas mènta ghânggu. Bâdâ è sowarghâ, polana kadhibi' ghânggu. Akhèrra pas èpothèk tolang roso' nèka. Tolang roso' Nabbhi Adam nèka èpothèk sè kacèr, pas èghâbây Ibu Hawa. Makana bâdâ kètab nyamana Sarana Asybah wan Nadhair. Nyamana kètab Ghamsul Basair. Neng kètab Ghamsul Basair nèka èdhâbuwâghi, sampè' mangkèn roso' orèng lakè' nèka pagghun èlang sèttong, sè kacèr. Polana lambâ' dhing Nabbhi Adam roso' sè kacèr èkala' èghâbây Ibu Hawa, sampè' mangkèn roso' orèng lakè' nèka sè kacèr pagghun èlang ca'èpon. Nèka ca'èpon kètab Ghamsul Basair, ala Syarhi Asybah wan Nadhair. Sè kanan roso' orèng lakè' nèka 12 jumlana, sè kacèr karè 11. Mè' èlang, èghâbây rajina sampèyan. Mangkana èlang. Dhâddhi pong ghi' ta' cè' seppona sambi raghâ, tako' èlang duwâ' dhing sampèyan. Yang kèng ètegghu èlangnga bârâmpa. Dhâddhi pong ghi' mangkèn. Lho, nèko pas ta' èlang sakalè, ka'èng bâ'na ghi' dhuli ngènom racon, ka'èng ghi. Dhâddhi pong ghi' mangkèn, pong bâdâ kabâlâ, ghi' tang roso' èlang tello', Lè', kowa. Insyaallah èngghâlla'aghi rajâ, mon ta' èghenna'i bâllu' ghi. Jhâ' ajemman. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer sèttong nèka tabarruk, akhdul barokah, kèng mènta'a barokah. Napa sè èkoca' barokah nèka? Tandhâna orèng ollè barokah nèka, sajân semma' dâ' ka Allah, sajân tako' alako kalakowan sè èlarang Allah. Nèka barokah. Ziyadatu khairin minallah, tamba'an bhâghus dâri Allah, nèka sè èkoca' barokah. Sabâgiyân orèng bâdâ kalèro ngartè'è barokah nèka. Mon bâdâ orèng mondhuk molè dâpa' ka romana usaha, pas bânnya' pèssèna, bâdâ sè adhâbu, "La, mon ana'na mangemmat jhu kèng ollè barokah kana'è, ko." Ma' ètemmo, tè, ajuwâ pas lancar pèssèna bânnya', mon ajâ kèng ollè barokana pondhuk. Bi' ghulâ èkabâlâ è man-ka'dimman, soghi nèka bânnè barokah. Karna mon pas sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, dhing. Pas bitong sampèyan kalowaran pondhuk nèka sè soghi bân sè mèskèn, kamma bânnya', ko ta' bânnya'an sè malarat? Rèkènè kennèng bâlât kabbhi, jhuwa. Bhunten, barokah nèka ta' èokor dâri soghi mèskèn, ta' èokor paraddhu lo'-paraddhuna è masarakat, ta' èokor terkenal ta' terkenalla, ta' èokor andi' jabatan ta' andi' jabatanna. Nèka bânnè okoran barokah. Okoran barokah nèka sèttong, pasèra orèng sè sajân semma' dâ' ajunan Allah, sajân lebur alako to'at, sajân tako' alako ma'siyat, makè la è masarakat ta' èna-karèna orèng, makè lo' du-paraddhu è masarakat, nèka ollè barokah bân nèka bhâkal salamet, hadirin. Nèka okoran barokah. Mangkana anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan mandhâr ollèya barokana orèng-orèng soleh sè bâdâ è asta mor-sombher nèka, sehingga kaulâ bân ajunan sajân arè sajân bhâghus, sajân arè sajân saè, sajân arè sajân semma' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhâddhi, tabarruk, tawassul. Sè nomer tello', kaulâ bân ajunan nèka entar dâ' ka kobhurân ka'dinto, tarahum, salèng bellas, salèng nèser, ajunan adu'aaghi orèng sè bâdâ è alam kobhur, orèng sè bâdâ è alam kobhur nèka bhâkal adu'aaghi kaulâ ajunan. Mangkana bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, manabi entar dâ' ka kobhurân, ka'dinto èpakon ngolok salam. Bân Kanjeng Nabi ketika ziarah dâ' ka kobhurân, salah satunya dâ' ka syuhada Uhud, Nabi Muhammad nèka ngolok salam. Dâ' ka Maqbarah Baqi, Nabi Muhammad ngolok salam. Bân kaulâ bân ajunan mon entar ka kobhurân sabellum maso', "Assalamualaikum ya ahlad diyar." Otabâ, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin, wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Orèng sè sèdhâ sè bâdâ è ka'dinto nèka, "Ya'lamu man yazuru," onèng sèra sè entar, "wa yarudduhu," bân ajâwâb dâ' ka salamma kaulâ ajunan. Ketika ajunan ngolok salam dâ' ka sè sèdhâ, dâ' ka orèng sè bâdâ è ka'dinto, orèng sè bâdâ è kobhurân ka'dinto onèng pasèra sè entar, bân ajâwâb dâ' ka salamma kaulâ ajunan. Kèng kaulâ ajunan ta' mèreng, kaulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Yâ ontong lo' ngèdhing, mon pas ngèdhing cècèr makè sandalla. Mon pas, "Assalamualaikum ya darku." "Waalaikum." Makè kaulâ molè. Cuman padâ patang adu'aaghi. Kaulâ bân ajunan adu'aaghi orèng sè sèdhâ kalabân salamet. Orèng sè sèdhâ adu'aaghi kaulâ bân ajunan kalabân salamet. Mangkana, Mas Abdul Azim Khalili, Kyai Haji Abdul Azim Khalili Kèpang nèka toman adhâbu è dhâlem sèttong dhâbuna. Sala sèttong mal-amalan sè èkalanjhâng omor, nèka kaulâ bân ajunan mon lèbât è kobhurân, èpakon maos Fatihah sakalèyan, èpakon maos Qulhu tello kalè, èpakon maos Al-Falaq sakalèyan, èpakon maos An-Nas sakalèyan. Dhâddhi ajunan mon lèbât è kobhurân ngolok salam, lastarè ngolok salam, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Pas, "Walakumul Fatihah." Pas maca Fatihah sakalèyan, Qulhu tello', Al-Falaq sakalèyan, An-Nas sakalèyan. Nèka ca'èpon èkawaris lanjhâng omor. Kèng bhunten, ta' osa ambu, sè pentèng lèbât ngolok salam, pagghun lèbât, ta' osa ambu. Karna mon bân kobhurân ambu, sampèyan mon pas entar ka Sorbhâjâ sampèyan 2 arè sè dâpa'a. Bâdâ kobhurân ambu-ambu. Ta' osa ambu, kèng mon mangghi kobhurân, du'aaghi. Nèka ca'èpon èkalanjhâng omor. Ma' bisa èkalanjhâng omor? Karna setiap orèng sè bâdâ è kobhur nèka adu'aaghi dâ' ka ajunan mandhâr lèbâdhâ polè. Èdu'aaghi sampèyan mandhâr lèbâdhâ è kobhurân polè. Mon lèbât polè, berarti sampèyan ghi' odi'. Karna mon sampèyan nèka sèdhâ lo' kèra lèbât, tapè èpapolong bân sè èdu'aaghi ghellâ' rowa. Dhâddhi nèka tamaso' amalan èkalanjhâng omor ca'èpon. Bân ghulâ mon ta' kèng kaloppaè biyasana maca, mon ta' èkaloppaè, mon èkaloppaè ya padâ ta' maca èngghi. Dhâddhi mè' pola ajunan kabhendherrân enga' mon lèbât è kobhurân, mandhâr padâ bisa ngamallaghi padâ maca, ma'lè kaulâ bân ajunan padâ èdu'aaghi sareng orèng-orèng sè ampon semma' dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto orèng-orèng sè ampon sèdhâ. Insyaallah, du'ana orèng sèdhâ dâ' ka sè odi' nèka mandhi, padâ bân du'ana orèng odi' ka sè sèdhâ nèka jhughân mandhi. Sè lo' mandhi nèka du'ana ghulâ bân sampèyan onto' sampèyan dhibi', jhughân orèng sèdhâ adu'aaghi onto' abâ' dhibi' nèka ta' bisa. Kèng mon patang adu'aaghi nèka padâ mandhi. Mangkana bhâsana bi' ulama nèka at-tarahum. Padâ patang bellas, sè odi' bellas dâ' ka sè sèdhâ, sè sèdhâ bellas dâ' ka sè odi' kalabân du'a, mandhâr padâ adhâddhi lan-jhâlân salamet. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', tafakkur wat tadabbur. Sè nomer empa', entar dâ' ka kobhurân nèka, tafakkur wat tadabbur. Ngen-ngangen dâ' ka ajunan Allah, tor jhughân ngen-ngangen kalabân matèna abâ'. Ghulâ bân ajunan kalabân entar ka kobhurân, napa sè èarebbhâghi? Karna sabâgiyân bâdâ sè adhâbu sanèka, "Mon karo kèng tojjhunna ka kobhurân nèka adu'aaghi, du'a nèka kan ta' kodhu ka kobhurân." Mon napa tojjhunna ghulâ bân ajunan ka kanto nèka? Adu'aaghi orèng sèdhâ. Mon karo adu'aaghi kan ta' kodhu ka kanto. Kan bisa dâri compo' bâng-sèbâng panjhennengngan. Bisa ka masjid, malè ta' osa ateropan, ta' osa ammikan, ngènjhâm mik ka masjid. Kan ka masjid saos, anapa kodhu ka kanto? Hadirin, entar ka kobhurân nèka bânnè coma afaida ka sè sèdhâ, tapè faidana abâli ka sè odi'. Ponapa faidana? Maènga', maèmot dâ' kaulâ ajunan, jhâ' kaulâ bân ajunan nèka bhâkal padâ'â sèdhâ, padâ bân mangkèn sè èkobhurraghi nèka lho. Ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, manossa nèka parlo conto. Mon tadâ' contona, manossa nèka ampo ta' dâpa' ka pèkkèran. È pasar pas bâdâ rèng ajhuwâlân obat penumbuh bulu. Napa mè' aghellâ', yu? Ompama bâdâ rèng ajhuwâlân obat penumbuh bulu, sè ajhuwâlân buthak. Orèng sèra ta' mellè ngoca' sanèka, iyâ mè' èjhuwâl, lè', mè' ta' tetta' ka cèthak kajâ. Bâ kan èngghi, kan? Dhâddhi, ghulâ bân ajunan èkandhâi sèdhâ nèka mon tempat ta' adâ' orèng sèdhâna, nèka ampo ta' dâpa' ka pèkkèran, hadirin. Kèng mon bâdâ contona, kèng mon bâdâ kobhurânna, ghulâ bân ajunan nèka lebbi akrab, lebbi semma' onto' enga' dâ' ka patè. Mangkana orèng ngater mayyit nèka aslus sunnah. Kasunnatan asal nèka bânnè adzikkèr ngater mayyit nèka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bânnè nèka. Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nihayatuz Zain menyatakan, "Aslus sunnah," kesunatan asal, "fi itba'il janaiz," è dâlem noro' mayyit nèka tafakkur wat tadabbur. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ngater mayyit nèka bânnè adzikkir, nondhu', paènga' jhâ' abâ' nèka bhâkal matèya padâ bân mayyit sè èosong mangkèn nèka. Dhâddhi bânnè adzikkir, bânnè. Ya Allah, dhâddhi ghu'-lagghu' tang tanang rè sè èpandi'i, tang bhâdhân sè èbhuntu', dhâddhi ghu'-lagghu' tang mata bân kopèng sè èberri'i kapas, engko' sè ètampanè dhâri dâlem lobâng. Mèkkèr abâ' èropa padâ persis mèkkèr bân mayyit sè èosong. Kèng mon sampèyan kapan nondhu', sampèyan kapan ta' abu-dhâbu pas èkandhâi, sapa matè? Ka' Misnaji, mè' matè jhâ' bâri' ghi' ka pasar, bâri' malem macang binèna koca' ghi' mènta du kalè, jhâ'. Lè, kèng mon pas neng-enneng pas èkandhâi sampèyan, maka ca'èpon ulama ètèmbhâng akandhâ sè tadâ' hubunganna kalabân matè, maka tutup kalabân dzikkir saos, ma'lè ta' adâ kandhâ masalah sè berkaitan kalabân dhunnya. Mon panjhennengngan nèka bisa enga' ka matè, maka lebbi bhâghus sampèyan nèka ngen-ngangen jhâ' abâ' bhâkal matè. Jelas? Mangkana, pakonna Kanjeng Nabi, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha, fa innaha tudzakkirukumul akhirah." Lambâ' engko' alarang kakè entar dâ' ka kobhurân. Satèya entar, satèya kella entar ka kobhurân. Satèya ziarah ka kobhurân. Anamè pakon entar bi' Ghustè Kanjeng Nabi, entar ka kobhurân nèka bhâkal nga'-ngènga'è kaulâ ajunan dâ' ka akhèrat. Ma'lè aromasa jhâ' kaulâ bân ajunan nèka bhâkal padâ'â sèdhâ. Mon la aromasa kaulâ bân ajunan jhâ' bhâkal sèdhâ'â, manossa nèka mon aromasa jhâ' sèdhâ'â, ta' kèra èsoro bhâghus, pagghun bhâghus dhibi'. Mon kaulâ bân ajunan lako nèka ampo ta' bhâghus, kèng ta' patè aromasa jhâ' bhâkal matè. Maka bi' ulama èpakon toraè, toraè, pasèra orèng sè ngako enga' ka patè, pastè tombu tello' nèka. Barang siapa orang itu ingat akan kematian, aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah, aromasa jhâ' abâ' bhâkal sèdhâ'â, pastè tombu tello' nèka. Mon tello' nèka tadâ', orèng nèka ta' enga' ka patè, karo kèng tao jhâ' bâdâ matè. Bhidhâ, Ka', antara tao ka matè bân arassa ka matè nèka laèn. Adz-dzauq bil maut, aromasa nèka bânnè coma tao. Kaulâ sèrèng madâpa' è man-ka'dimman, mon karo kèng tao ka matè, ta' osa orèng, ajâm tao jhâ' bâdâ matè nèka. Buktèna panè pentong kan lè'ès ajâm. Berarti makè ajâm tao jhâ' bâdâ matè. Manossa sapa sè lo' tao jhâ' bâdâ matè, dhiyâ? Orèng jhâ' matè kabbhi, Cong. Sapa sè ta' onèng kèng karo ghân bibir, kèng arassa, aromasa jhâ' bhâkal matè. Nèka ta' sadhâjâ orèng bisa ngalamè, hadirin. Padâ bân ajunan nèngalè kancana adhâ'âr paomatta. Kares, kares, kares. Empèyan ta' noro' adhâ'âr, kèng noro' ngalènyèr. Nèka nyamana aromasa nèka. Mon ngatèla' orèng matè, ghulâ bân sampèyan enten bânnè matè dhibi'. Kèng mon ngatèla' orèng matè, aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal matèya kèya. Nèka nyamana aromasa. Adz-dzauq bil maut. Aromasa jhâ' ghulâ bân ajunan bhâkal matè. Nèka sè èarebbhaghi kalabân entar ka kobhurân, kaulâ bân ajunan bânnè coma tao jhâ' bâdâ matè, tapè aromasa jhâ' ghulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal matè. Napa buwâna? Sèttong, an-nasyat fil ibadah. Bisa jâ-ngajâ sengka. Mon bisa jâ-ngajâ sengka, berarti aromasa jhâ' matèya. Kèng mon ghi' ta' bisa jâ-ngajâ sengka. Sobbhu biyasana ngèdhing pokol 8, saamponna aromasa ka matèya, insyaallah aobâ, pas ngèdhing kol 7. Yâ la pendhânan la. Yâ kan proses. Saragan. Ta' sara'an sè kol 8 ghi' bhuru kasseng. Mangkèn nèka polana lo' padâ bân lambâ'. Mon lambâ' nèka orèng ahli atarakat. Nèka mon lambâ' nèka zaman mendukung, hadirin. Mon mangkèn nèka bâk malarat ghulâ bân ajunan. Ghulâ madâpa', orèng lambâ' nèka ahli apasa, orèng lambâ' nèka ahli jâgâ malem. Memang keadaannya mendukung. Mangkèn ghulâ bân ajunan nèka zamanna nèka ta' mendukung. Torè, lambâ' para bhuju' kaulâ bân ajunan nèka rata-rata pastè jâgâ kol 3 malem. Mon parlo sabellunna kol 3 ampon abhungo, ampon ibâdâ. Anapa ma' bisa jâgâ kol 3? Mè' ta' jâgâ kol 3, jhâ' dhing kol 8 lambâ' nèka la asarèna. Mè' ta' asarèna kol 8, jhâ' lampu tadâ', TV tadâ', HP tadâ', sepeda motor ta' andi', bân tatangghâ jhâu. Mè' ta' asrèna kol 8 lambâ'. Mangkèn mè' jâgâ kol 3, jâ' satengnga 4 ghi' amaèn slot. Kan èngghi, kan? Nèka kondisi zaman nèka. Makana bi' Sayyidina Ali, "Allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Na' poto ghulâ bân sampèyan nèka zamanna ta' kèra padâ bân zaman ghulâ bân sampèyan. Akadhi zaman kaulâ bân sampèyan ta' padâ bân zamanna bângaseppo kaulâ bân ajunan. Ta' padâ, Ka'. Ta' padâ. Mangkana sabâgiyân ulama neng sorana Hikam nèka adhâbu, lambâ' sè èkoca' uzlah nèka nyèmpang dhâri karammèna orèng onto' abâ' nèka asambhung wa'-du'ân dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn nèka ta' osa majâu, majâu dâ' emma mangkèn, Ka'. Mangkèn nèka panjhennengngan bisa jâgâ kol 3 malem, terros marè abhâjâng tahajjud sampèyan bisa ngajhi Qur'an, bisa tadabbur ka Qur'an, mon bisa maos kètab, maos kètab, mon bisa kèr-mèkkèr tentang alam nè kèr-mèkkèr, nèka ca'èpon ulama ampon bisa èkoca'aghi uzlah è zaman mangkèn. Mon pas padâ bân mangkèn, pas majâu dâ' emma, mon lambâ' nèka orèng, makè bâdâ è pèngghir embong rajâ, roma nèka ngadhep ka dâlem, bânnè ngadhep ka embong. Insyaallah ajunan nèka mon bâgiyân sè semmo pelosok nyapo'. Ghulâ nyapo' taon 95 nèka è compo' dân ghulâ. È pèngghir embong, kèng roma nèka bânnè ngadhep ka embong, mongkor dhâri embong. Anapa? Lè ta' ngadhek nyang rèng lambâ'. Dhâddhi jhâ' sakènga ta' akodhungan, nèka lo' dhuli peddhâng ka orèng. Jhâ' sakènga ju'-toju', lo' peddhâng ka rèng lèbât. Mon mangkèn kan roma nèka èangka'aghi ka embong, kan? Kan la laèn nèka. Lambâ' taon 95 mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè' kan sè ètanya'aghi, tokang ngajhi Qur'an jâ sè lakè'. Sanèka. Tèngghu mangkèn mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', bârâmpa ghâjina sabulân? Yâ, èngghi padâ, padâ. Mangkana mon mangkèn pas bâdâ lagu, "Ta' penting ghântheng, ca'na sapa." Kan èkowa bi' mangkèn lagu Facebook. "Ta' penting soghi, ca'na sapa. Mon ta' dhi'-andi', adâ' sè nyapa. Mon nya' pèssèna, jhândhâ noro'a." Akopa' jhândhâna, jo. Bânnya' jhândhâ kanto. Empèyan jhâ' nga-bhunga mon bânnya' jhândhâ, Ka'. Mon jhândhâ nèka bânnya', berarti empèyan matè kaadâ' sè bânnya'. Bâdâ èngghi. Lah kan ternyata penelitian WHO, orèng lakè' nèka matè kaadâ', bânnè orèng binè' matè kaadâ'. Ghi. Padahal hadis nèka, "Idza matat imra'atun wa zawjuha radin anha dakhalatil jannah." Mon bâdâ rèng binè' matè, pas sè lakè' ridho, rèng binè' nèka maso' sowarghâ. Tapè sè bânnya' terjadi bânnè rèng binè' matè kaadâ', tapè rèng lakè' sè matè kaadâ'. Yap-siyap, ya. Apa-napa ma' bânnya' rèng lakè' matè kaadâ'? Karna sè bânnya' èteppanè panyakèt ka rèng lakè'. Anapa ca'èpon WHO panyakèt nèka entar ka rèng lakè'? Tèngghu kanto. Ghu ta' sè bânnya' songkan nèka rèng lakè' bânnè rèng binè'. Ta' osa abahas sakè', na. Torè tèngghu. Mon sè lakè' ghu ta' pa'-kèpa' ros-koros kabbhi. Tèngghu bârâ' lao' ghu ta' buk-tèbuk po-lempo. Ta' osa abahas panyakèt pon, abahas kondisina. Anapa ma'? Padahal mon abahas lako, sara'an rèng binè' bâdâ rèng lakè' lako nèka. Rèng binè' nèka ro kèng nyamana ta' alako, tapè è roma rèng binè' nèka alako ta' rè-marè lakona. Molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè rèng binè' alako tho', tèdungnga ghi' èkalako. Yâ ana' nyoso, kana'-kana', bâ' èngghi kan? Nèka pamolè kadâ' ka' nèka. Sè andi' ana' konè' ka', konè' ka' nèka. Di, molè di. Lah kan èngghi rèng binè' nèka makè asarèn kan pagghun, pagghun kodhu nyosoè ana', kan ta' padâ bân rèng lakè'. Rèng lakè' kan enten pala tèdung, tèdung kan. Mon rèng binè' nèka makè ngantok ka dâ'remma, mon pas kol 3 malem. Jâgâ paèta pettagi deh. Langsung ambu sè nangès, jhâng teppa' ka èlong ngalopot. Ta' nènga nyabâ ana'. Bhender, bhender. Sè lakè' kapan ngèdhing nyanggu nolongè, ngallè. Polana rammè ngallè ka langghâr, dâpa' ka langghâr rè pas sarongnga èbukka', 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 pas malekko' sarongnga ètarèk ka attas. Cèthak sè è attas ètopowè, sè è bâbâ ètoro' cèccèr è lowar. Sokona pagghun ta' asapo'an. Ana'na, Pa', ngèddhâ rè, marè nyoso' ana'na ngèddhâ. Ngèddhâ sabâ' sanèka. Ghu ta' kapan ngèddhâ, ghu ta' lakèna, Pa', abâli polè ka dâlem. Pa' tanya, "Ngèddhâ, Nèng?" "Arapa iyâ ngèddhâ?" "Kacong arèya ngèddhingè, ko'." Bâ, ana'na duwâ', ana'na duwâ'. Sèttongnga tèdung è langghâr ghi' buru ana'na. Rèng binè' nèka, abhungkè ta' samporna istirahat. Mè' awas istirahat. Torè mangkèn, mon sè lakè' kan toju' man-nyaman, ghi. Èghu sè binè' jârèya. Ayo. Ta' lalaèn, yo. Sè jheng-manjheng. Aja mon èghi patoju', nangès, yo. Kodhuna sè ros-koros nèka rèng binè', anapa ma' tabâlik? Ma' empèyan sè pa'-kèpa' termasuk sè nèngghu mik rè kèpa' sakalè. Ma' rèya sè buktè. Ca'èpon WHO, rèng binè' nèka polana mon bâdâ masalah èpakalowar, èkoca'aghi. Mon bâdâ ghel-peggel, èkoca'aghi. Mangkana nèka lekkas jembhâr, cermet, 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 tet, tet, tet. Langsung. Mon kaulâ bân sampèyan mon ruwet kan ètahan, kan? Cermet ghi' lagghu' ètahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembhung polè bi' sè binè'. Sampè' ka sèng malemma. Dâpa' sèng malemma, araghâ ka sè binè', pas melkot dhep dâjâ. Èraghâ polè, pas napang. Tapa hahaha. Ya, ta' kèra ta' pangalaman kabbhi nèka, Ka'. Nèka la po-lempo kabbhi nèka. Terros mon èkoca', Pa'. Lesso. Bâri' marè, ko'. Kèng mandhâr padâ'â lanjhâng omor kabbhi sahadirna. Mandhâr padâ'â tekka hajhât. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan ta' sèdhâ'â kecuali dâlem kabâdâ'ân asango iman bân Islam. Amin. Allahumma. On. Bâdâ bârâmpa faidana mon enga' ka matè nèka? Bârâmpa buwâna? Bâdâ sè empa', bâdâ sè tello'. Coba sè empa', napa'an sè empa'? Èko loppaè. Sè pentèng la enga' empa' sanèka ghi. Gitu. Jadi ghi mon tanya'aghi ka bengkona apa, Cong? Empa'. Apa'an? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi. Orèng sè enga' bân aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè nèka bâdâ tello' buwâna ca'èpon ulama. Mon tello' nèka tadâ', berarti kaulâ bân ajunan ta' aromasa jhâ' matèya, terro kèng tao jhâ' bâdâ matè. Nomer sèttong, an-nasyat fil ibadah, bisa jâ-ngajâ è dâlem ibadah. Orèng lambâ' kala' dhâddhi bhuju' kassa', hadirin. Kala' dhâddhi bhuju'. Ta' kèng polana jâ-ngajâ. Èngghi napa èngghi? Bân ca'èpon ghellâ' salaèn zamannya mendukung, bisa jâ-ngajâ. Istiqomah. Kan mangkèn sè malarat nèka, jâ-ngajâ istiqomah ibadah nèka sè malarat. Mon masalah kèng abhâjâng tahajjud, sapa sè lo' bisa, Ka'? Kèng sè atahajjud bân malem nèka sè malarat. Abhâjâng duha nèka sè lo' bisa. Sè malarat aduha sabbhân arè. Ngajhi Qur'an nèka sè lo' onèng. Sè ngajhiyâ sabbhân marè abhâjâng nèka sè malarat. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Al-istiqomah khairun min alfi karomah." Istiqomah, alako ibadah ros-terrosan nèka lho, bisa èjâ-kajâ makè sengka. Istiqomah ta' buwân-buwân. Khairun min alfi karomah, lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 karomah. Orèng nè bâdâ bi' Allah sè èberri' karomah, bisa ngabbher, bisa nyellem ka aèng ghân 3 jam ta' matè, èpeddhâng, mental, kaalèngan dâun salambâr, èlang. Kan bâdâ lambâ' karomah nga' nèka ghi. Bi' Allah èberri' karomah kaalèngan dâun salambâr èlang. Kèng sapora, ghulâ bânnè kèng sombong, tahaddus bin ni'mah. Sampè' mangkèn ghulâ ghi' bisa, kaalèngan dâun salambâr ta' èkatèla' nè ghulâ ghi' bisa. Dâun ghâddhâng. Ètanya'aghi dâunna, ko'. Kala molè na' bhender kala kakè kala. Bhunten, makè rampè' sèttong ghulâ kor dâun ghâddhâng bâk rajâ ghulâ èlang. Èngkèng mon dâun jâtè nganyol ghi' nèngghi. Bâdâ orèng nèka bi' Allah èparèngè karomah, bisa ngabbher, hadirin. Bisa nyellem ka dâlem aèng, èpeddhâng mental, kaalingan dâun salambâr èlang. Tapè ghi' lebbi bhâghus orèng sè bisa istiqomah è dâlem ibadah. Mon coma urusan ngabbher nèka èangghep hebat, iblis lonto' pangabbher. Èngghi. Mon nyellem ka dâlem aèng nèka èangghep hebat, addhubân kalemmar. Kalemmar nè 8 taon lo' ongghâ sakalè, mè' taserna' lè kajhânta. Dimma bâdâ kalemmar bâto, Bu? Mon èpeddhâng mental nèka hebat, addhubân bessè rè. Nèka mon èpeddhâng bânnè karo mental, todhi' sè ghemmet ghighina dâ' sakalè. Kèng mon bisa ros-terrosan è dâlem ibadah istiqomah, nèka coma orèng-orèng sè èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng bhâjjhrâ dhunnya bân akhèrat. Mangkana istiqomah nèka sè malarat, hadirin. Istiqomah nèka lho, abu mon ibadah sè rè sè lo' bisa ibadah, ngajhi bisa. Terros duha bisa, tahajjud bisa, kèng sè bisa istiqomah nèka sè malarat, hadirin. Mangkana mangkèn nèka bâk malarat dhâddhi bhuju' nèka. Anapa? Zamanna mangkèn untuk istiqomah nèka ampon ta' mendukung. Mon ta' kèng cè' jhâng-ajhângnga ongghu, malarat mangkèn nèka. Mangkana mangkèn kan adâ' rèng dhâddhi bhuju', kan? Padahal mon abahas orèng sèdhâ bânnya'an mangkèn, Ka'. Ghulâ toman nyalasè dâ' ka Kalèla. È Kalèla nèka ketika maca papan dân ghulâ, papan nama-nama bhuju', korang lebbi sekitar 64 bhuju' è sèttong kobhurân. Sèttong kobhurân bhuju' 64, hadirin. Ghulâ mèkkèr lambâ' nèka orèng ghi' rang-rang. Mon pas sèttong makbaro nèka pas kobhurân sampè' 64, berarti sadhisa dhâddhi bhuju' kabbhi berarti. È ma bârâ' sèdhâ dhâddhi bhuju', è ma lao' sèdhâ dhâddhi bhuju', è ma dâjâ sèdhâ dhâddhi bhuju'. Persis sè kanto nèka. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong. Makè è Bhângkalan cè' padâ mangkèn. Bâdâ sè dhâddhi bhuju' mangkèn. Kan adâ' kan, ghi? Adâ'. Lambâ' kan cè' ghâmpang dhâddhi bhuju' nèka lambâ'. Apa-napa? Zamanna lambâ' nèka lakar maksiat tadâ'. Dhâddhi untuk bhâghus nèka adhukung. Mangkèn nèka mon ta' usaha, cè' jhâng-ajhângnga ongghu malarat, hadirin. Cè' lambâ' nèka. Matè ghi' mondhuk, dhâddhi bhuju' nyamana bhuju' santrè. Molè dâri pondhuk ghi' lo' abinè matè, dhâddhi bhuju' lancèng. Ngallè ka sèttong tempat aghâbây roma, pas matè, bhuju' dhuko, bhuju' lènteng. Kan sanèka lambâ' nè. Ghulâ kèng polana mangkèn, jhâ' sakènga ghulâ odi' lambâ', pas matè, bhuju'. Bhuju' kènè'. Oh, co-ngoco polè rèya. Ta' langkong panitia, ta' langkong konè' nèka. Kakè sè molèya apa engko' sè molèya? Oh, la tokar satèya, ayo, dâna. Di, di. Cè' atolè pentong bân gelas nèka. Palèng. Katona ta' neng dâ'-adâ' ghellâ' èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bisa istiqomah, hadirin. Amin. Meskipun ta' kabbhi amal, mandhâr bisa istiqomah. Umpama andi' kaistiqoma'an sholat duha, makè la ta' kabbhi mandhâr duha lè kaistiqomah. Umpama ajunan bi' Allah èparèngè kasempatan atahajjud, meskipun ta' aduha, tahajjud ètto' bisa istiqomah, mandhâr bisa istiqomah. Amin. Sè nomer duwâ', orèng lambâ' nèka salaèn istiqomah bisa ajhângnga. Jhâ' rèng lambâ' nèka ibâdâna nèka èpasaè ongghu. Ibâdâ nèka èpabhâghus ongghu. Mon mangkèn ghulâ bân sampèyan ibâdâ kan ta' èpangghi jhâ' dâ' remma, jhâ' kèng ro'-noro' ibâdâ. Èngghi kan? Tarawih, bânnè ta' tarawih, ya tarawih. Kèng nga' spontan lambâ' nga' saè, nga' film spontan. Sampèyan nyapo' film spontan, ghi? Kan mangkèn tarawih sanèka, ghi. Allahu Akbar. Ini dhallin. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kas bânnè karo sè makmum, iki malaèkat bingung, Pak. Ètolèsan jhâ' rèya èko. Kan èngghi, kan? Padahal ibâdâ nèka, kalakowan kaulâ bân ajunan nèka aslina mungkin padâ bertentangan antara bânnya' bân bhâghus, tinggal makè ta' bânnya', sè penting ibâdâ nèka bhâghus. Dinah jhâ' nya'-bânnya', sè penting bhâghus. Nèka mon ta'arud bertentangan, mon bânnya' ta' bhâghus, mon bhâghus lo' bânnya', tinggal mèlè ibâdâ sè bhâghus makè sèdhi'. Mangkana dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dhâddhi ahsanu, bânnè aktsaru. Kaulâ bân ajunan èojhi bi' Allah, sè ka'dimma sè palèng beccè', sè palèng bhâghus lakona. Meskipun ta' bânnya', iyâ kèng mon ta' bertentangan, saèyan bânnya' bhâghus. Kèng mon pas bertentangan, dhigghâl makè ta' bânnya', sè pentèng bhâghus. Dhigghâl makè la ngajhina dhiddhi', sè pentèng ètarèma, daripada ngajhi bânnya' tapè ta' ollè ghânjhârân. Mangkana ghulâ bân ka'dimma nèka, torè ghulâ bân sampèyan ngajhi bân marè abhâjâng, jhâ' nya'-bânnya' bân marè abhâjâng saayat. Dhân ghulâ bân ka'dimma ngabâlâ sanèka, saayat saos. Karna mangkèn nèka mon pèkkèran kodhu ngajhi samakra', tang rèngkona samakra', otabâ salèmpèr, otabâ du lèmpèr, ghulâ bân ajunan pastè nolè bân marè abhâjâng ta' ngajhi. Sibuk, rèpot, sengka, ajâgâ ana'. Kèng mon coma saayat bân marè abhâjâng, insyaallah ghulâ bân ajunan ta' kèra andi' alasan untuk ta' ngajhi. Qur'anna sabâ', è adâ'na pasolatan, nyarè katthok sè tèngghi, Qur'anna sabâ'. Mon Qur'an èsabâ' è tempat pabhâjângan, pastè bân asolat ghulâ bân ajunan ngatèla' nèngalè ka Qur'an nèka. Mon la nèngalè, pastè enga' sè ngajhiyâ. Bân marè abhâjâng, jhâ' endher jâgâ mon ta' dâgghâ Qur'an nèka èkala'. Ngajhi bârâmpa? Saayat, saayat nèka lho. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul azim. Torè, sampèyan mon ngajhi sanèka ghi' alasan napa? Alasan sengka? Masa ngoca' sengka jhâ' la karo saayat? Alasan aghâr. Saayat. Alasan ta' notto', napa ta' kèra andi' alasan mon saayat, pagghun ngajhi. Jelas, mon ta' ngajhi berarti la karna ta' ngajhi. Jelas, jelas. Nèka marè asar nèka, marè maghrib, marè bhâjâng, jhâ' endher jâgâ, kala' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Marè maghrib. Marè isya, jhâ' endher jâgâ kala' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shadaqallahul azim. Insyaallah andi' ana' tello' hatam Al-Baqarah nèka. Ghulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ sè akompoy ta' tam-hatam sorat, hadirin. Anapa? Ta' èmolaè. Saayat, Bu. Kèra-kèra bisana bhunten ngajhi nga' nèka sampèyan? Bisa, kan? Ngoca' sibuk, sibuk napa jhâ' nèng saayat? Kèng mon sampèyan tempona nang-tennang, tambâi bi' saayat. Tello ayat, pa' ayat. Mon tempona tennang, lèma' ayat. Mon tempona cè' tennangnga, ghenna'i satengnga lèmpèr, ghenna'i salèmpèr. Mon tempona pa' lebura ngajhi, ghenna'i du lèmpèr. Ghenna'i satengnga juz. Mon tempona tennang ta' andi' lako. Kèng mon tempona aghâr, saayat. Sè pentèng bân marè abhâjâng, jhâ' sampè' ta' ngajhi. Walau ayatan wahidah, meskipun saayat. Mangkana ghulâ mandhâpa' man ka'dimman, jhâ' nya'-bânnya' ngajhi nèka saayat bhâi. Sè pentèng bân marè abhâjâng saayat. Berarti saarè samalem ghulâ bân sampèyan nèka lèma' ayat. Sabulân ghulâ bân ajunan 150 ayat, hadirin. Sabulân 150 ayat. Mon aghâr tok, masa' pas sabulân aghâr tok, kan ta' mungkin, kan? Bâdâ sè bâkto tennang, ketika tennang dhâggi' tambâi, bâghenna' satengnga lèmpèr, bâghenna' salèmpèr. Palèng kèng cè' aghârra saayat. Sè pentèng bân marè abhâjâng nèka, jhâ' sampè' ta' ngajhi, hadirin. Saayat. Alasan napa mon saayat? Ghi' ngoca' lesso. Anapa ghulâ ma' menawarkan metode satu ayat bân marè abhâjâng? Empèyan mon la saayat nèka, hadirin, insyaallah ta' kèra andi' alasan untuk ta' ngajhi. Ghulâ bân sampèyan bâri'-bâri' ta' ngajhi, polana sè bâdâ è pèkkèran nèka mon ngajhi kodhu samakra', mon ngajhi kodhu salèmpèr, sementara bâkto ta' nottodhi untuk ngajhi samakra', akhèrra pas lo' ngajhi. Saayat. Kèra-kèra bisa, ghi? La tèngghâl ngajhi nèka makè saayat. Mè' sampè' saayat, sahurup ollè ghânjhârân 10, kan? "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Pasèra orèng ngajhi Qur'an, setiap sèttong hurup èberri' sèttong kabhâghusân, sèttong kabhâghusân ètèkel 10. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Sè èkoca' sahurup nèka bânnè alif lam mim, tapè alif sahurup, lam sahurup, mim sahurup. Sèra orèng ngajhi alif lam mim, berarti nèka ampon tello hurup ollè ghânjhârân 30. 30. Nèka mon è lowar Ramadan, è Ramadan tèkel ghân 1000, 30.000 alif lam mim ètto'. Jelas, jelas, ghi? Tèngghâl kalakowan nèka bânnè penting bânnya'an, tapè penting bhâghussa. Makè la bânnya' mon ta' bhâghus parcoma, hadirin. Sapora, sapora ta' langkong. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Kaulâ ta' kandhâ kanto. Biyasana ampo bâdâ khotmul Qur'an. Kobhurân-kobhurân pas ngajhi hataman, ca'na rèng Bhângkalan muqaddaman. Dân kaulâ, mon ca'èpon dân kaulâ saè hataman nèka cè' saèna. Kèng sè ta' saè biyasana pas jung-ejjungan jungkas lekkasan marè. Nèka sè lo' saè. Akhèrra ngajhina kabbhi jung-cang-ghâncangan. La, ketika jung-cang-ghâncangan, mon sampè' sè èbâca nèka ikhlal, mon sampè' ngobâ ka ma'na, nèka bânnè maso' ka sè ollè syafa'atta Qur'an, tapè maso' ka hadis, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng ngajhi Qur'an, sala ta' ollè ghânjhârân bi' Qur'an èlaknat, hadirin. Adâ. Mangkana apa? Hataman. Ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè. Kaulâ ngabâlâ è man ka'dimman. Ghânjhârânna Qur'an sè bisa èkèrèmmaghi ka sè matè nèka mon sè ngajhi ollè ghânjhârân. Mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, apa sè èkèrèmmaghi ka sè matè? Dhâddhi ngajhi ollè ghânjhârân kaadâ', ketika ollè ghânjhârân, langsung, "Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na minal Qur'anil azim hadiyatan." Langsung èhadiya'aghina ka sè matè. Abâ' sè ngajhi ollè ghânjhârân ghâllu. Mon abâ' sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, sè èkèrèmmaghina napa? Ta' osa ngajhi, alako ka Malaysia. Sè bisa akèrèman ka Madhurâ mon sè alako nèka èghâji. Mon ta' èghâji, napa sè èkèrèmmaghina ka Madhurâ? Mangkana ngajhi nèka dân kaulâ hataman sapora-sapora. Bânnya' praktekka è Bhângkalan hataman, tapè mon ca'èpon dân kaulâ secara zahir. "Kunna nahkumu biz-zawahir, wallahu yatawallas sarair." Kaulâ ta' onèng hakikatta, wallahu a'lam, kèng secara hukum fikih. Bânnya' è Bhângkalan nèka, hadirin, ngajhina nèka bânnè ollè ghânjhârân sesuai fikih. Nèka sala ta' èghânjhâr èlaknat. Jhâ' ta' ètemmo apa sè èbâca. Alladzina hum mu'adzibin wa hum wa ma kunna mu'adzibin mursalin wa hum mustaghfirun khalidin. Innahu Apa sè èbâca, yâ? Karo ètemmo dâ'-adâ'eng bân di-budina tho'. Anèka bâk pendhânan ghi' asowara. Bâdâ sè ta' asowara sakalè. Mon pas sè ngangghuy sèlen nèka, hadirin. Adâ' nèka. Napa-napa polè kèng pas ghânjhârân, ta' ènyamaè maca lèkè nèka. Haram ta' ènyamaè maca, mangkana orèng abhâjâng nèka mon sampè' sè maca Fatihah ta' èkèdhing bi' kopèngnga, kan ta' sah bhâjângnga, kan? Mèlo sah. Lo' ènyamaè maca. Sè ènyamaè maca nèka ayyusmi'a nafsahu, kodhu makèdhing dâ' abâ'na dhibi'. Walau bil quwwah, ca'èpon kitab fikih, meskipun sima' bil quwwah. Kan sima' nèka bâdâ bil fi'li, bâdâ bil quwwah. Bâdâ ngèdhing secara kenyataan, bâdâ ngèdhing ta' kenyataan. Abhâjâng ngèdhing dâ' sol, dut, dut, dut. Kan makè maca Fatihah kan ta' jelas kassa. Tapè kan paghuna sah, karna èkoca' sima' bil quwwah. Dhâddhi mon pas ngajhi. Nèka ta' osa bahas ghânjhârân. Nèka ta' ènyamaè ngajhi, nèka ta' ènyamaè maca. Mangkana orèng binè' apal Qur'an, sampèyan mon ta' moroja'ah, èlang Qur'anna. Pas dâlem kabâdâ'ân haid, mon haid kan ta' ollè maca Qur'an. Pas dâ' remma, maka ca'èpon ulama solusina maca tapè ta' osa asowara. Nèka hokomma ta' haram, karna ta' ènyamaè maca. Dhâddhi moroja'ah sanèka. Jhâ' ngoca' enga' tarbilum, pentong duka gimana? Mikir apa kakè ghi' buru? Pul mana sanèka bilang enga' tarbilum ini kakak? Hah? Ente nungguan. Haram? Aja lalok sompala dengan dia. Ngoca' haram. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâghi entar nèka kakak. Bahaya nèka. Nah? Èngghi bahaya nèka, nah. Sapa mon nyèma' lambir, yâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi, dhâri sapora saos, ghi. Mangkana, mon ghulâ pribadi sapora, ghulâ pribadi sennengngan nga' ghellâ' kassa. Pas ngajhi Yasin areng-sareng bâdâ sè mimpin èbâca laon sacara jelas. Mon ghulâ sennengngan sanèka. Ka khataman, senneng, sè penteng kor jhâ' nga' ghellâ' kassa khatam, nèka. Wa ma kunna mu'adzibina. Mon nyèsabângnga lajângan. Lè, mon nga' ghellâ' kassa' kan jelas kassa'. Èbâca areng-sareng, ajunan ngèrèng maca sadhâjâ, bâdâ sè mimpin sèttong, èbâca kalabân laonan. Mon la ghellâ' kassa', tahakkuk kassa' jelas nèka masalamet, jhâ' èbâca. Kan la saè, ngghi. Sennengngan nga' kassa', mon dhân ghulâ. Sapora-sapora. Hataman, saè sè penting kor jhâ' cang-ghâncang, tapè malarat hataman ta' ghâncang nèka. Mala bâdâ polè kasus terjadi neng hataman nèka. Polana dhing kancana kabbhi la para' marè dhing bân dhibi' ghi' bânnya', bâdâ sè mokka' ghân tello lembâr. Padâ remma rè mon padâ, yâ. Bâdâ, bâdâ. Nèka sè bânnya' è Bhângkalan. Mon è kanto ta' ngoca'a polana sara'an. Dhâddhi, Iyâ, nèka pangajiân, Ka', mon pangajiân kan kodhu èpajellas, tako' ta' paham, ngghi. Daripada sampèyan palèman dhâggi' pas, masalah kèng urusan ètoro' ta' ètoro', iyâ mandhâr kabhurângnga hidayah, sè bhâghus mandhâr ètoro'. Ah, iyâ sè sala dhi' ghulâ, iyâ mandhâr toro'. Lah, mon nga' ghellâ' nèka kan maca Yasin saè, bâdâ sè mimpin sèttong. Bân sè langkong saè iyâ nga' ghellâ' kassa', sè mimpin langkong saè negghu' jhughân. Anapa? Karna bânnè masalah urusan apal ta' apal. Mon kadhi ghellâ' sè mimpin pas negghu' nèka, nomer sèttong, ghânjhârânna maos bân ghânjhârânna nèngalè kan laèn ta' ènggi? Pas ta' kèra kalèro. Karna bâdâ ghulâ toman tapangghi apal Qur'an, mimpin Yasin ta' negghu'. Makè apal nèka mon negghu' mik nèka ngetter, hadirin. Sè apal kassa' èlang. Bâdâ kajhâdhiyân maca Yasin langsung marè, ollè satengnga pas marè Yasin, bâdâ. Aslina sè èbâca sanèka, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Nèka sè èbâca. Berhubung ngetter, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Shadaqallahul adzim. Budi nyambit, "Cocok, tèh, lekkas ngakan," nèko. Dhâddhi, kadhi ghellâ' nèka, cè' sampornana, cè' saèna maca Yasin areng-sareng, bâdâ sè mimpin kasorang, pas sè mimpin la negghu' nèka, insyaallah jelas saè, ta' kèra akalèrowan nèka. Paham, paham, ghi? Langkong saè. Hataman, saè, sè penting kor jhâ' jhung-cang-ghâncangan, tèghâl bâktona abit, sè penting bâca'anna saè kabbhi, daripada teppa' ka sè ngajhi Qur'an sala ghânjhârânna ta' ollè, justru èlaknat kalabân Al-Qur'an, mandhâr salameddhâ, hadirin. Amin, Allahumma amin. Nomer tong, an-nasyat fil ibadah. Nomer duwâ', at-ta'jil fit taubah. Mon dhusa dhuli atobhât nèka orèng sè aromasa jhâ' matèya. Jhâ' aromasa, jhâ' ngako aromasa matè, mon dhusa èrot-torot, bahkan marè alako dhusa lo' dhuli abâli dâ' ajunan Allah. Karna orèng sè aromasa jhâ' matèya pastè dhuli atobhât ketika sala. Pastè bisa jâ-ngajâ ibâdâ makè sengka. Sè nomer tello', orèng sè aromasa jhâ' abâ' matèya, ka'dinto qana'atul qalbi bima qasamahullah, ridhona atè, narèmana atè kalabân paparèngnga Allah. Èparèngè soghi ta' sombong, èparèngè malarat ta' aserro. Anapa? Karna mon èsandhârraghi ka matè, dâ' bhidhâna antara soghi bân malarat nèka dâ' bhidhâna. Kaulâ bân ajunan soghi pasoghi pagghun tello lambâr sè èghibâ. Kaulâ bân ajunan pamalaradhi, ta' kèra abhângkang pagghun tello lambâr. Pabânnya'è pèssèna, pagghun ngampong ka tanana orèng kobhurna, kaulâ ghi' lo' mangghi rèng soghi sè èkobhurraghi è adâ'na langghârra. Bhender? Pahèbadhi, pagghun nangghing osongngaghi, ta' kèra alonca' dhibi' ka kobhurân. Padâ kaulâ bân ajunan nèka dâ' bhidhâna. Soghi bân malarat nèka ta' karo kèng cang napso sè laèn. Mon sampèyan adhâbu, "Yâ laèn, jhâ' la soghi bân malarat." Padâ karo napso. Yâ enjâ', mon soghi jhâ' sapèda motorra lèma', mon malarat sapèda motorra sèttong. Heh, makè andi' lèma', mon èangghuy pagghun ghân sèttong. Masa polana andi' lèma' pas èrampè sakalèyan lèma', Dhi? Torè. Kan èngghi, kan èngghi, kan? Yâ, tapè kan mon soghi roko'na Marlboro ghân 40, mon malarat kan obhât ghân 10.000. Yâ, makè 10.000 obhât, makè Marlboro ghân 40, panèsomet kan pagghun dhâddhi kokos. Masa polana 40 panèsomet pas dhâddhi gar-agar? Iyâ, makè, la kan la pagghun dhâddhi kokos, tapè kan rassana laèn. Mon 40 jhâ' rassana nyaman, mon obhât 10.000 jhâ' rassana ta' nyaman. Saman nyamanna Marlboro makè arghâna ghân 40.000. Kapan marè èkennyot pagghun èbuwâng èsebbhullaghi. Masa' polana 40.000 rassana nyaman marè èkennyot pahè kaèn? Ma' ta' èpakalowar, tè. Èman, Cong, ghân 40 rè. Padâ, padâ, ghi. Mala mon sè nyama roko' Marlboro nèka, mon pas sampè' èkennyot sambi asapèdaan motor, èkennyot du kalè karè ghâbussa. Opet, ta' lowang jhâng matè. Mon ghi' pas sapèdaan. Cokop kalem-malem ghi. Pengalaman nèko. Dâ' engko' ghulâ roko' obât. Ghibâ molè jâ kala. Di, kala di, ghibâ molè. Molè, molè. Ghulâ serrèng ngabâlâ man-ka'emman, manossa nèka adâ' ghân sehat, hadirin. Mon sehat nèka samporna. Ko' gherrâng sè èdhâ'âr. Kèng mon sehat, nè'mat ko' gherrâng. Soghi bisa mellè ko' sapè. Makè ko' sapè mon tempona songkan, paè ko' sapè nèka. Bhender? Alphard, Alphard nèka 1 M 800, nompa' Alphard sampèyan. Ghâjâ' bân nyaman, ghâjâ' bân lembu' jhâ' la 1 M 800. Kèng makè Alphard ghân 1 M 800, mèn sè nompa' sakè', aserro. Dinah jhâ' jâ-rajâ panyakèt, ta' osa kanker, tumor, gagal ginjal, ta' osa, dun-budun duwâ'. Èttonga bâ' è kanan, èttonga bâ' è kacèr. Tompa' Alphard jâ kalao' kanto nèka. Ah, teppa' kajhuglângan. Nompa' Alphard hâdâ-hâdâ mon teppa'na dun-budun. Kèng mon bhâdhân sehat, makè nompa' kol pickup sè dâ' ata' ngero. Dheng-kodheng sè dâ' katoju'na ro, embuk tar kaoleman rombongan, kalantar-kalantar. Ma' jembhâr bhâdhânna polana sehat. Mangkana, Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi nèka adhâbu, "Al-malu adna darajatir rizqi wal afiyatu a'la darajatir rizqi." Dhunnya nèka rezeki sè palèng mabâ, sehat nèka rezeki sè palèng ngattas. Sehat nèka ta' parlo ka dhunnya, kor sehat makè ta' andi' dhunnya samporna. Sementara dhunnya nèka parlo sehat. Makè soghi mon ta' andi' sehat, ta' kèra torassa. Pasoghi'i, kèng mon teppa'na komplikasi, ko' sapè ta' bisa darah tinggi, ko' ajâm ta' endâ' bi' tel-ghâtel, kacang ta' bisa asam urat, sè ma'-lemma' ta' èbâghi kolesterol, teh pucuk ta' bisa kencing paka'. Ternyata dhunnya nèka parlo sehat. Nga' ghulâ bân sampèyan nèka, enten ta' soghi, kèng polana sehat. Alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa, kan? Ko' sapè ètel-potel, ko' ajâm èwel-suwel, kacang karè kolè'èng. Anè bâgiyân teh pucuk èpatadâ' è kanto. Mon teh pucuk ta' èènom bi' sampèyan, bânnè kèng kencing manis, enga' ka ana' sè lo' entar èghibâ'â molè, ghi. Artèna, adâ' cegghâ'ân sakalè ghulâ bân sampèyan nèka. Ma' tekka hajhât lu-ghâllu, polana sehat. Amin, koba. Cengngeng. Ter sehat, jâ. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, kaka' ghulâ adhâbu sanèka, "Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalap." Kassa kaka' kèng laèn eppa'. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah. Cihu. Ngalè, ngalè, ngalè. Eh, kuburan ta' ollè alagu. Ta' langkong, Kèyaè. Jhâ' sala ngonjhâng, pas ngonjhâng artis dâ' enna'. Jhâ' ghulâ ponakanna Sahrul Khan, iyâ, no, iyâ la. Sapora, sapora, ghulâ ghi' sanèka pidato man-kamman, yâ ghâjâ', yâ nyanyi. Ghulâ yakin, ta' kèra sadhâjâ senneng ka caramana Kholil Yasin, yâ ta' kèra beccè' kabbhi, yâ kasokanna ajunan, sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ torè ngonjhâng. Sè lo' senneng, masa ta' èonjhânga ghulâ, kan? Ta' nèser mon ta' èonjhâng. Pon, ko' molè, kakè polana ta' molè, ko' sè molè adi. Hadirin, oh, sajjhâm, pon. Hah? Korang? Korang abit. Yâ, ngonjhâng dhibi', Bu. Napa? Sampè' pol 5. Èro apèn tu sajjhâm satengnga aghi' ghi' nèko. Apa jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel, boy. Di, ghibâ molè kèya, di. Sè ngoca' nembhân lagi, Guru. Sè kamma sè ngoca' nembhân. Maju ke atas. Ngoca'-ngoca' palèman kaadâ' marèna nèka. Hadirin, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa', sanaos sampèyan ghâjâ' mandhâr bâdâ manfaat sè bisa èpondhut. Nèka aèng adhâ'âr. Dhâddhi, niyatta entar ka kobhurân nèka bâdâ bârâmpa? Bâdâ empa'. Allah. Ghellâ' mon sè tello' pas ajâwâb empa'. Anteppa' ka sè empa' ajâwâb tello'. Niyatta entar ka kobhurân bâdâ empa'. Mon sè èentarè orèng soleh walina Allah, niyat tabarruk, tawassul. Mon sè èentarè orèng biyasa, tarohum otabâ bân tafakkur otabâ tadabbur. Lah, ketika la aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal matèya, aromasa jhâ' bhâkal matèya, pastè abuwâ tello' parkara. Mon tadâ' buwâ sè tello' nè, berarti ta' aromasa jhâ' matèya, karo kèng tao jhâ' bâdâ matè. Napa sè tello'? An-nasyat fil ibadah, bisa jâ-ngajâ sengka untuk alako, sè nomer dua, at-ta'jil fit taubah. Ketika alako dhusa, dhuli abâli ka Allah kalabân atobhât, karna kaulâ bân ajunan ta' onèng sè matèya bilâ Allah ta' adhânte' tobhâddhâ kaulâ ajunan. Mon la bâjâna matè, maghi lo' atobhât matè. Sè nomer tello', qana'atul qalbi bima qasamahullah, narèmana atè kalabân paparèngnga Allah. Èparèng soghi, èparèng malarat. Yâ enten, yâ soghi yâ ta' sombong, parèngè malarat yâ ta' aserro. Yâ mas'ala kèng lebur ka dhunnya, jhâ' la kennengnganna dhunnya. Bhender. Tapè abâ' nèka ta' cè' jâ-ngajâna ongghu, karna kaulâ bân sampèyan din-budina pagghun matè. Bân mon la matè tadâ' faidana kecuali amal kaulâ ajunan. Mandhâr padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Sadhâjâ almarhumin almarhumat sè mangkèn èdu'aaghi sareng Allah èangka' dârâjhâddhâ è alam barzakh. Kaulâ bân ajunan sè hadir èpalanjhâng omor sè barokah. Bân kaulâ bân ajunan mandhâr ta' sèdhâ kecuali husnul khotimah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.